Vondoag sie ekj wada hia met eenen Jugendlichen, dee es ut Bolivien. Daut es Hein Loewe. Dankscheen, daut du met mie dit Programm hia moakst. Kaunst du die eemol een bät väastalen, von wua du best un woone Jäajent von Bolivien? Jo, ieescht een Dankscheen fa mie enloden, daut ekj mie kunn bät väastalen. Un jo, mien Nomen es Hein Loewe. Ekj sie von Bolivien un mank de Ooltkolonie oppjewossen, 14 Joa, von doa trocken miene Elren no eene aundre Staut. Aulsoo bat 14 Joa best du mank de Ooltkolonie oppjewossen, to School jegonen doa un, yes. Bie junt es daut oba soo, daut jie aus Kjinja nich derwen em Gottesdeenst, ooda? Nä, daut wia nich soo. Ekj must, daut wia bie 12 Joa, dan neemen miene Elren mie met em Gottesdeenst. Must du dan, ooda bemusten diene Elren daut, daut du metkomen, ooda wieescht du nieschierich? No, miene Elren bemusten mie daut. Ekj wull mau mol trigj bliewen, oba daut wia nich mäajlich. Woo best du dan to de Ensecht jekomen, daut du veleicht aundasch läwdest, daut du eejentlich een aundret Läwen wust fieren? Jo, wan ekj 14 Joa wia, dan trocken miene Elren en eene aundre Kolonie, daut heet, de Hauptstaum doa es, heet Barton Creek, oba daut es meist daut selwje waut Amish. Uk en Bolivien? Yes. Ah, okay. Un wiels miene Elren, dee wullen doa han trakjen, daut wia hauptsächlich wiet wäajen mie, wiels dee wullen nich han, ekj sull en de schlajchte Jugend foaren en de Jeselschoft, wiels mank de Ooltkolonie, daut wia nich eene feine Jugend. Ah, daut wisten diene Elren? Jo, dee wisten daut. Un daut wia de Hauptpunkt, wäajen waut dee wullen daut doa fuat trakjen en eene aundre Kolonie, daut es uk en Bolivien. Un daut heet Concepción. Un doa trocken dee dan han, un doa wia ekj dan, denkj ekj, met 9 Joa jewast. Du hast bestemmt noch mea Jeschwista? Jo. Aulsoo, dee wullen daut fa junt Kjinja eejentlich no eene aundre Jäajent trakjen. Doa wia daut nich soo traditionell, soo ooltkolonisch? See, daut wia eejentlich bloos fa ons Kjinja, waut dee wullen doa han trakjen, wiels doa wia daut en soo fein, oba dee Jugend, dee hauden eene Jemeenschoft, daut wia soo goot, oba waut ekj doa nich jlikj, daut wia, waut saul ekj daut sajen, daut wia sea, sea enj wia daut doa, doa hauden nich kjeen Computer-Dinkj, ooda nich, doa hauden kjeene elektronische Sachen, doa hauden nich mol een Motor ooda waut hauden doa. Jo, oba daut haud jie doch tus uk nich, ooda jo? Motors, jo, wie hauden Jereetschoft, aules. Mank de Ooltkolonie, oba de latste, wua miene Elren han trocken, doa hauden nich, Du meenst eene Schmäd? Nä, noch nich. Doa hauden kjeen Jereetschoft, doa hauden eefach kjeen Motor en daut Dinkj. Daut aules met de Henj, soo aus ieescht emol soo, eefach met de Trakjta, aules de groote Beem aufsoagen. Okay, un eene Schmäd uk kjeen Generator? Kjeen, kjeen. Daut aules met Pieed driewen. Ah, jo. Ah, daut es werkjlich soo aus de Amish, yes, wiet läwden. Jo. Aulsoo, doa hast du dan diene Jugend vebrocht, en dee Kolonie doa. Un woo wia daut dan doa met de Jugend? Jo, doa haud ekj krakjt, doa kunn ekj ieescht, daut wia goot met de Jugend, doa ekj kunn Jemeenschoft haben met dee doa, oba trotzdäm, ekj jlikj daut doa nich, wiels ekj, fa mie, ekj haud kjeen Fräd, meen, ekj jlikj daut doa nich, wiels daut, ekj kunn daut seenen, daut nich no Schreft no wia, soo aus see doa läwden, un ekj wort mootloos, de Mensch. Aulsoo, doa jinj jie uk to Kjoakj? Jo. Un daut jinkj die dan nich scheen. Woo jinkj et dan wieda? Jo, ekj veleet aul tweemol von miene Elren. Un dan kjeemen dee mie heraun, dan kunnen dee mie soo veschlanen. Ekj trigj kjeem, vespruak mie aule Pasten, dee wullen mie Launt jäwen un wullen mie aules halpen. Un dan fua ekj met dee un doa brocht oba kjeen Fräd, daut daut jinkj nich scheen un no een Dach, dan entscheed ekj mie doch, dan veleet ekj doa bloos, dan von doahäa sie ekj. Nu, wuahan veleetst du? Ekj veleet krakjt doahan, wua miene Elren aul jewont hauden. Bie miene Breeda, doahan fua ekj dan. Okay. Oba daut wia uk noch Ooltkolonie? Jo, oba ekj deed nich, ekj wia doa bloos, oba ekj haud mienen eejnen Wajch, ekj läwd soo aus ekj wull. Yes. Waut bediet daut? Soo aus du wurscht läwen? Well eefach, ekj deed eefach daut, waut mien Fleesch jankren deed. I mean, waut aun mien Fleesch emma well, daut deed ekj eefach. Un woo kjeemst du dan to de Ensecht, daut et nich daut goode Läwen wia, daut et aundasch uk jinkj? Eejentlich, ekj fua uk nich Kjoakj mea, wäajens ekj haud 2 Joa soo jeläft, eefach, wäajens ekj von miene Elren veleet, eefach, krakjt soo aus ekj wull, mie eefach, ekj deed eefach aules, waut mie jankren deed. Un dan fua ekj, dan funk ekj aun de Kjoakj to foaren, nich mank Ooltkolonie, oba de aundre, heet Niee Läwen Kjoakj. Ah, daut Niee Läwen Kjoakj, okay, daut es bekaunt. Un soo, doa funk ekj aun, best een poa Mol Kjoakj to foaren un fua ekj een poa Mol han, un dan foll ekj wada auf, un dan deed ekj, haud ekj wada soo stolt jeläft, un, oba ekj kjrieech kjeen Fräd en mie, ekj haud sea Angst, ekj wist daut, wua ekj wull hangonen. Ah, jo. Ekj wist, soo väl haud ekj aul, kjan ekj de Schreft aul, ekj wist sea krakjt, daut nich rajcht wia, soo aus du läwen deist. Yes. Un mie wort sea Angst, waut ekj von Läwen haud. Un dan funk ekj wada aun de Kjoakj to foaren doa un dan sach ekj daut de Menschen, waut doa wieren, woo moodich dee wieren un ekj sach daut dee hauden en däa Läwen, doa wia waut aundasch bennen aus en mient. Eefach, doa wia to seenen, dee hauden Jesus, dee hauden, daut wia nich bloos jrod soo. Daut wia een frooet Läwen. Wia een frooet Läwen. Un dan, woo kjrieechst du doa Frind met de Tiet? Yes. Kjrieech ekj Frind un dee fungen mie aun to halpen, daut ekj wull wieda komen un daut ekj mie wull entscheiden un woo mea mie han, ekj sull mien Läwen no Jesus jäwen. Ekj vestunt daut nich, waut daut meent, Läwen no Jesus jäwen. Ekj docht, daut wia nich soo eefach fa Jesus to läwen. Ekj wia soo, ekj haud soo en mie wia soo een schwoa schaufen, wia noch mau schwoa schaufen, daut wie woaren kjennen seelich woaren. Soo hauden miene Elren mie enjepräacht. Met onse Woakjen, daut wie doamet seelich woaren. Krakjt soo, daut onse Woakjen un eefach schwoa schaufen. Un nu haustich bät mien Läwen met Jesus jäwen, dan wia ekj jerat, daut kunn ekj nich vestonen. Oba daut kjeem wieda un daut Rad daut dreid un de Pastor von doa, Erik Giesbrecht, dee holp mie dan, daut ekj eefach bie doa kjeem. Soo, de Eduard haft die dan jeholpen met diene Bekjierunk? Yes. Krakjt soo, dee holp mie dan doamet to erkjläaren, waut daut fa een Enhoolt haud, om sien Läwen no Jesus to jäwen, daut hee kunn Har sennen en ons Läwen. Un hee muak daut kloa un doa entscheed ekj mie dan. Un woo jinkj et dan wieda? Dan bleefst du doa noch un jinjst wieda bie de Kjoakj, ooda muakst du doa met dan bie de Kjoakj? Jo. Dan wia ekj moodich, dan ekj holp bie de Kjoakj dan best Sindach noch mol. Un ekj fua dan soo mol pinkjlich no de Kjoakj. Un daut de Dach wia, daut kjeem dan wada auf, wada. Besach ekj es, ekj haud mien Läwen no Jesus jejäft, oba ekj haud nich ne deepe Jemeenschoft met am. Un daut deed dan emma weinja, un ekj funk wada aun, wada em Woolt funk to schaufen, un ekj funk emma aule aundre Sindach nich, ekj, un aule latste, un wie kunnen stoot hab nich, un daut kjeem wada auf. Oh. Un jo, waut ekj well sajen, ekj leet uk nich aunwoaren to Menschen, daut ekj deed soo, ekj wia een feina Jung un ekj fua to Kjoakj un ekj deed eefach soo aus dee wullen han un daut wia bie mie ennalich nich soo. Ekj wist krakjt, wäa ekj wia. Un ekj leet uk nich aunwoaren, oba ekj haud, mie wort sea Angst en daut Läwen, waut ekj wull nenjlepen. Ekj wull nich, oba daut wia kjeene Break, daut deed bloos fa selfst. Un eenes Daags roopt mie eena aun, aus ekj wull de School moaken, dee säd, waut ekj nan, wua kom. Un daut deed mie sea aunrieren. Waut mie aunrieren deed, dee Janja säd, waut mie enloden deed, hee haud jebät om Menschen no de School to kjrieen. Un de Stemm wia fuaz jekomen, Hein, mien Nomen. Daut deed mie sea aunrieren. Ekj kjan daut noch nich soo wiet von Gott no Dinja froagen, ooda daut rieed mie dan sea aun. Kjand dee die von verhäa aul? Een bät. Een bät mea. Wie hauden een Grupp empfohlen, daut von ons junge Menschen von de Kjoakj. Doa es hee uk mank un doa haud hee miene Stemm veleicht mol jehieet, oba dee kjand mie schon nich, nä? Doa kjemt de Stemm, dee saul die aunroopen. Yes. Dee roopt die dan aun un dee ploagt daut. Un dan? Ekj haud oba uk rajcht Lust doatoo. Ekj haud uk nich mol Jelt fa daut un ekj Aulsoo kort noch eemol, dee lood die en to ne Bibelschool no Paraguay. Yes. Aulsoo hia no Paraguay lood dee die en to de Bibelschool. Daut bediet met uk betolen de Bibelschool, daut bediet diene Oabeit toloten un hia aunkomen fa 3 Moonat, ooda woo lang? 5 Moonat es daut. Fa 5 Moonat. Okay. Mau om daut de Tookjikjasch daut weeten. Aha. Un dan, woo jinkj dan wieda? Un jo, hee lood mie eefach en, de School hia derch to moaken. Un ekj feeld daut dan, Gott säd dan gaunz kloa to mie, du jeist. Un ekj wull daut bloos wada doa to Sied schmieten, weetst, mie jangat uk wajch. Un soo leet mie Oabeit gaunz toloten un daut kost noch bät Jelt un ekj haud fuaz de Jedanken, woo woaren von mie denkjen, ekj sie je wada soon, ekj sie je wada soon Mensch aus ekj sie, oba daut, de Jedanken must ekj eefach bloos fuatschaufen un daut kjeem wieda un de Janja funk mie aun to räden un daut kjeem soo wieda, ekj mie bloos räden un mie kjeem ekj nu, ekj mie de School hia met. Daut es oba goot. Dan must du diene Oabeitsstäd oppjäwen. Un woo deist du daut, deist du daut dan met Finanzen, met betolen? Jo, krakjt soo, daut miene Oabeit must ekj dan gaunz toloten un de Janja, wäa mie aunroopt, dee säd, ekj sull nich schwoa met han met Finanzen, daut wudd aula woaren. Oh, daut säd dee dan uk noch? Jo. Jo, daut es oba een goodet Aunjebott. Yes. Un jo, eefach, ekj sie dan jekomen de School hia to moaken, hia en Wieescht du aul verhäa mol en Paraguay? Never. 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 Un woo haft die daut jegonen hia bie de School? Fuaz Aunfank, daut wia sea, daut wia nich leicht fa mie. Un daut wia Oba waut wia nich leicht? Kaust du läsen? Kaust du schriewen? Un waut mie nich leicht wia, eefach, daut wia een gaunz, gaunz aundret Kjlima un een aundra Wajchsel. Ekj wia bloos jewant schaufen, schwoa schaufen un hia bloos mol lieren, School, School. Un ekj sie prost en schriewen, oba läsen sie ekj goot. Huachdietsch? Jo, Huachdietsch uk Plautdietsch. Uk Plautdietsch, yes. Beides, okay. Un dise School wia aules en Plautdietsch? Plautdietsch un Enjlisch es de School. Enjlisch? Yes. Okay. Du kaust Enjlisch? Nä, ekj kaun kjeen Enjlisch. Oba dee doonen emma beides. Okay. See. Un jo, eefach, dise School haft mie, ekj mott sajen, daut haft mien Läwen gaunz veendat. Gaunz von nu, waut ekj hia nenkjeem, bat nu, ekj sie sea dankboa, daut ekj dise School hia moaken kunn. Scheen. Waut jleefst du wieda to moaken, wan daut hia to Enj es? Ekj weet noch nich, waut Gott woat von mie wellen. Jefeel es aun mie, daut uttoläwen, waut ekj hia jelieet hab, om aundre Menschen uk to erreichen, daut uk kjennen von daut loskomen. Wua ekj soo benn jewast un doa von rut to komen, daut es mien Wunsch un uk mien Jefeel, waut ekj wudd sajen. Oba en Bolivien, bie dien Tus, doa daut doonen, ooda hia en Paraguay? Daut weet ekj noch nich. Okay. Goot, Hein. Hast du noch bät fa onse Tookjikjasch waut extra to sajen, fa de Jugendliche veleicht Moot moaken? Jo, waut ekj noch well sajen, wan jie eemol Lust haben, dise School hia to moaken, doot nich, hab nich schwoa met Finanzien, wiels Gott es goot. Oba jistren haud ekj noch, dan fäld mie noch de haulwe School to betolen. Dan must ekj, dan kjeem de Liera mie sajen, diene School es meist betolt. Soo, ekj weet nich, wäa daut haft, oba daut haft eene Persoon, waut Gott haft jesajcht. Un jo, eefach jie Moot moaken, wieda wajch to komen, daut es sea scheen, eene Jemeenschoft met Gott haben. Ekj haud verhäa kjeene Jemeenschoft met Gott. Oba nu, wan ekj hab am bäta kjanen jelieet, wiels hee es een sea leeftolja Voda. Un hee halpt, wan wie en am sent, hee woat ons niemols veloten. Soo, ekj well hia een Moot toospräakjen, eefach am noda kjanen lieren un eefach fa am läwen. Daut es scheen. Scheen. Ekj hop, daut irjentwäm daut aunräden deit un daut hee irjent eene Bibelschool besieekjen deit. Dankscheen fa tookjikjen un bat toom näakjsten Mol.